kalau kita mau Sabah ini berubah, mau maju di masa akan datang, kita mesti mau ada satu prinsip baru, ya, di mana kita mesti berpikir seperti ini, Tuan, ya. Mana-mana pemimpin politik yang sudah diberi peluang, mereka sudah menjadi YB, dan mereka tidak dapat menunaikan janji mereka. Kita harus memberi satu kesadaran kepada mereka dan teguran kepada mereka, dan juga kalau boleh bagi pengajaran sedikit lah. Yaitu dalam bentuk bagaimana? Macam mana? Jangan lagi peluang yang kedua. No second choice. Boleh kata? No second chance. No second chance. No second chance. Sebab bagi pendengar saya, Tuan, ya, kalau kita memberi peluang kedua, maka kita rugi lagi 5 tahun. Rugi lagi 5 Betul tahun. kan? Ya. Jadi saya melakukan ini karena saya merasa ini yang terbaik untuk kita. Sebab saya melihat ada orang yang diberi peluang kedua, ketiga, keempat, sama juga. Jadi kita rugi. Jadi saya mencadangkan supaya pengundi Sabah pada masa akan datang ini, bolehkah kita membuat satu prinsip baru? Bagi peluang 5 tahun, bagi dia peluang untuk membuat satu manifesto, dan kalau dia tidak dapat melakukan dalam 5 tahun, jangan lagi beli peluang yang kedua, tukar. Ini betul-betul peluang hanya sekali lah, hanya ya. sekali. Peluang Dan hanya sekali. ini harus dilakukan bermula daripada PRN yang ke-17 ini, termasuk Patimpian Sabah ini. Ya, termasuk Patimpian Sabah. Bagi peluang kepada Patimpian Sabah selama 5 tahun ini. Sekiranya selepas 5 tahun ini dia juga tidak dapat melaksanakannya, maka kamu boleh tukar lagi kepada parti yang lain. Begitu. Jadi saya merasakan kalau kita ada konsep seperti ini, maka pemimpin-pemimpin politik akan datang ini akan sadar bahwa pengundi di Sabah ini sudah pintar, dan itu memberi kesadaran kepada yang selama ini membohong, orang bilang, ya, berjanji saja. Dalam masa yang juga sama, memberi kesadaran dan pengajaran kepada pemimpin yang baru ini supaya bila mau bertanding menang, lakukanlah tugas dengan baik-baik. Kalau tidak, ia akan ditukar. Boleh tak? Ini yang saya coba mau beri kesadaran kepada pengundi-pengundi di Sabah. Dan sudah pasti, bila mau memberi peluang kepada yang baru pun, lihatlah betul-betul. Betul. Saya kata, Jangan just pilih ya, gitu. jangan seperti Tuan kata awalan tadi. Banyak orang mengundi ini dia dengar orang saja. Ya, betul. Siapa saya mau undi? Siapa kau undi? Gitu saja. Siapa kau undi? Tidak boleh. Dia mesti menilai. Ya, contoh saya kata, kalau kamu menyokong parti ini, apa kelebihan parti ini? Apa keistimewaan parti ini? Betul kan? Betul. Jangan orang bilang, mana-mana sajalah. Tidak. Jadi sekarang ini digital media, sosial ada. Seperti saya kata Patimpian Sabah, dia ada laman webnya. Jadi semua pengundi-pengundi ini mesti mau tahu. Jadi ambil tahu tentang parti itu. Ya, mesti kenali. Kalau kita bilang kita mau beri peluang kepada parti baru, apa yang barunya? Apa yang barunya? Apa bezanya? Apa beza? Apa keistimewaannya? Dan bila kita melihat ada kelainan dan keistimewaan, maka sokonglah parti yang seperti itu. Kalau itu saja, kenapa kita mau beri peluang, kan? Jadi saya mendorong supaya pengundi kali ini bijak. Lihat parti itu, kalau ada kelainan, ada keistimewaannya, tidak sama dengan parti yang lain, maka pengundi itu harus beri peluang kepada yang baru ini. Yang baru juga. Masih Jangan banyak kekalkan lagi yang lama. Sebab kadang-kadang Tuan, ini orang cakap, ya. Kalau kita terus membenarkan ataupun memberi peluang, ada yang memberitahu saya, Presiden, saya ini sudah 3 kali pilihan raya. Orang yang sama, menjanjikan yang sama, 3 kali sudah, tidak juga ditunai. Biru siap tangan bilang, ya. Tapi persoalan saya, Tuan, ya, kau kata ini ketiga kali, kenapa dia menang lagi? Kenapa kamu angkat lagi dia menjadi YB? Jadi sekarang ini salah siapa sebenarnya? Salah YB kah? Tidak. Salah kita lah. Salah kita yang mengundi. Ya, mengundi. Kita sudah tahu yang orang ini sudah berjanji, tidak ditunaikan, maka sepatutnya kali kedua itu
jangan lagi beri dia peluang. Peluang. Betul. Betul. Ini ada yang bagi tahu, bukan 3, Tuan Presiden. 4 kali sudah. Persoalan dia kenapa 4 kali? Kenapa tidak sekali saja? Bila sudah berjanji tidak menunaikannya, sepatutnya dia perlu diganti, sudah. Jadi saya mendorong pengundi-pengundi akan datang ini di seluruh Sabah ini, Ya. cobalah gunakan pendekatan yang baru ini. Beri peluang. Demi untuk Sabah kita yang tercinta. Karena saya melihat, Tuan, ya, kalau ini dapat dipraktikkan oleh pengundi-pengundi di Sabah, saya yakin bahwa 10 tahun, 20 tahun akan datang, Sabah ini akan berubah. Tetapi kalau kita masih kekal dengan memberi peluang-peluang kepada pemimpin yang sudah lama berjanji ini, dan saya nampak Sabah ini tidak akan berubah. Hanya dengan memberi peluang kepada yang baru ini, maka kita akan melihat perubahan yang ada di Sabah. Itu saya yakin. Sebab itu saya mengatakan tadi, berilah peluang kepada Pati Impian Sabah ini, karena Pati ini tidak sama. Pati ini ada kelainan, ada keistimewaan. Dan Pati ini orang bilang masih fresh. Betul. Belum lagi membohong. Belum berjanji lagi. Ya. Betul. Masih belum tercemar. Jadi saya rasa worth it, ya. Berbaloi untuk diberi peluang kali ini. Karena masih fresh. Dan kalau tidak baik, oke. Saya akur. Kita boleh tukar. Tukar. Tidak ada masalah. Gitu. Tapi tolonglah, jangan lagi bagi balik-balik kepada orang yang sudah berjanji berkali-kali ini. Diberi lagi peluang, dan kita yang baru yang ada kelainan ini tidak diberi peluang. Itu tidak adil bagi saya. Jadi saya harap pengundi-pengundi di luar mengerti maksud saya ini. Beri peluang kepada kami sebagai patuh yang baru, pemimpin baru, budaya baru, pendekatan yang baru, cara yang baru, masih bersih, belum tercemar dengan janji. Dan kita ada pendekatan baru bagaimana kita membawa Sabah maju ke masa yang akan datang.